kuri ase. Aji bi narukhi na Konyak la Ongmo etu la program te aina ase. Apni khan ke para tak bhal para dekhai dibo. Skip nakurina bhal para sai thakibi de koina jonai di ase. Ekta bamboo ekta ekta. Mokai ase etu. Manu tu ena jama kurina ase. Our program. Let me highlight the program of today. Konyak Lao Mo 2024. Again, new. Yemnyu an to Pongmai Mu. Ni 28/9/2024. Nyoi Ching, Nyai Won Ching. 6, Yinchengpa Maimao. 7, Uhem Loklak. A, Mon Town Student Union. B, Wakim Ward KNSK. C, Singha Union, Mon Town. 8, Minyong Pha Bungao, Pachai Y Pongpa Convener. 9, Minyong Pha Monman Yua Yoplak, Reverend L Machin, DS KBBB. Niki, lam ngo nangi tau jingna. Noman sot pu, sot jing ma yo. Now, Chief guest etia pongji na ase. Chief guest etia pongji na ase. One, two, three. The cheering of the says we will our honorable guests. We welcome warmly, warmly, warmly. They are chanting this song. Lok Sabha, Arunachal East Constituency. Inaugurations of Konyak Lao Mo Festival 2024 happening here in local ground by the special guest. Sa Yinchengpa Kayanyam Kongla. Lao Ongmo, and I declare the festival is open. Happy Lao Ongmo to everyone. This is beating of drum by our special guest. attend kuribole ahi ase. Bishi khushi pai ase. Aru yate ward ward pra aji yate participants kuribo karne, kiman attend kuribo karne aha, itu khan logote bi khushi. Guest, MP of Arunachal Pradesh, East Constituency, dignitaries from various civil societies, ladies and gentlemen. Today, I'm here to share the significance of Lao Ong Mo. Lao Ong signifies the winding up of all harvest activities, norms and rituals which were practiced or adhered by every household. In fact, Lao Ong Mo marks the culmination of the entire activities that had been carried out right after the Aoleang Monyu celebration. Lao Ong Mo is also known as the post-harvest festival or the annual harvest festival, during which the offerings are being made unto the divine spirit by expressing out the indebtedness over a bountiful blessings that is being bestowed upon. Lao Ong Mo is Welcome Shri Tapir Gao, Honorable MP, Lok Sabha, Arunachal East Constituency, to Konyak Lao Ong Festival. May the Lord bless the leaders of Konyak civil societies. Let's return home with plentiful harvest, completing Lao Ong Mo. Thank you, and may God bless us all. With the celebration of the Lao Ong Festival, we have left behind the boundary stone of Do not miss us. He's representing Sangtam Ward. Wow! He hits at the target. It's amazing to see. He hit at the right. Yanpa Wepu. The 11 wards of Mon Town. The instruction was very clear. You will hit only one time. Only one shot. Sekolan, Sekolan. Next, Samsula. Please get ready. Nyoijing me peikei, Sekolan, Samsulaklan. Numan te leilak jingne, guest of honor peilak, VIPs lan peilak. Tüo jingne, again, aoshin participate menglak kei, Samsupulan, wangkei. Ütanlan, ütanlan, ngaipu. Hatüo wangkei. Ütanlan, wün ngaipu, wanglak jingne she numan te jai tamlak. Numan te wanglak jingne she jai tamlak. The winner of ADC, Deputy Commissioner, AC Deputy Commissioner, Superintendent of Police, Additional Superintendent of Police. Ward wise competition, males, Kongkei Weipu, still walk. All the best. Go ahead. And someone who can. Go ahead. Go ahead. And the winner is Saplak, Yanpa Weipu, Wen Ngaipu, Kongkei Weipu. List of last wards, Mon Town for securing last Chian ekdam fresh, fresh ase. Held on 28th September 2024, organized by Konyak Union. Signed by Tingko Konyak, President, Konyak Union, Y Bomba, Convener, Konyak Union, Kaiba Konyak, Social and Cultural Secretary, Konyak Union.